Pamene tidzimaliza nkhaniyi tikhala ndekuti taphunzirapo kunena kuti nchifukwa chani akuluakulu adakamba zonena kuti khalidwe ndi chuma ya kukambanso kuti nditi Goshen City ya Bushiri ndi zonenatu kuti yakhasula mgwirizano omwe unalipo pakati pa iwowo komanso ndekuti bungwe loona mafilimu kunoku ku Malawi. Chifukwa chani safotokoza chifukwa koma kumangoganizira kunena kuti izi zachitika chifukwa cha khalidwe la chairlady a president omwe nda madamu Dorothy akuti Kingston inde akazi wawo awimba uja zeze. Chabwino tifotokoze bwinobwino kuti no zikukhala motani. Lero litu mmene timathamangirabe chakumadzulo kuti tikwangule tsikuli kwapezeka zonena kuti tu a Prophet Bushiri ndi sita yawo ija yomwe imatchedwa kuti no Goshen City arusa chikalata kunena kuti iwo akuthetsa mgwirizano pakati pa Goshen City komanso ndekuti tu Film Association of Malawi FAMA bungwe lomwe limayang'ana za mafilimu kunoku ku Malawi kupititsa patsogolo maluso ojambula makanema mafilimu kunoku ku Malawi. Kumakamba zoti mgwirizano umene wonso zikukhala motani. Tibwereratu makamaka mu chaka chatha cha 2025 mwezi wa Februwale pamene ndekuti notu a Bushiri ndi Goshen City anatengana ndikuonetsa chidwi kuti no athandize bungwe lija la Film Association of Malawi. Makamaka nthawi imeneyonso kunali kuonena kuti Dorothy Kingston amenenso I think mbuyo mamadziwa kuti Dorothy Shonga anapezeka zonotino wasankhidwa kuti no akhale president wa bungwe limeneli la Film Association of Malawi oyang'anira ndekuti mafilimu. Anapezeka kuti watenga initiative ndikapezano a Bushiri kunena kuti tufuna mutithandizireni ndalama kuti bungwe likhazikike komanso ndekuti mafilimu mwina azipititsidwa patsogolo. Bushiri paja amakhala chidwi chofuna kutukula maluso kuno ku Malawi anapezeka zonatana anavomera anamangira ofesi anasapota mu zinthu zosiyanasiyana walipirapo mafilimu ena ndi ena ngati Welcome to Maula Prison ija anayilipira ndiyeyo kuti ife tionere pa YouTube china chilichonse wakhala akupanga ndithu mozipereka. Mgwirizano unali wabwinobwino. Mgwirizano omwe anapanga sumafotokoza ndekuti kunoti kodino akhala kwa nthawi yayitali bwanji akugwirira ntchito limodzi Goshen City ndi ndekuti awawa a Film Association of Malawi. Chilichonse tayale chakhala chikuyenda bwino ngakhale Bushiri kumabweretsa maakta ochoka kunja ku Nigeria kuti mwina maka azakhale napo miyambo ina kunoku azajambule ku mafilimu ndi anthu ena kuno zabwino zomwe zimachitika. Nawo ndekuti apatangotsala ndi mwezi umodzi kuti no tifike mu February iyi ndi mwezi wa mawa omwe kuti no mwina mwake atheno chaka ali pa mgwirizano umenewo. All the sudden madzulo ano kwangotuluka chikalata chimenecho kufotokoza kunena kuti basi ife kuyambira pano tathetsa mgwirizano pakati pa ife a Goshen City ineyo Bushiri komanso ndekuti ndi awa a Film Association of Malawi. Chomwe chizichitika pano anthu fe ndoti inali sakuyendera zake panopa ifa Goshen City ndi Bushiri tikupanga zathu awonso a Film Association of Malawi azipanganso zawo palibenso mgwirizano. Adzaso ndekuti avomereza kuchoka ku Film Association of Malawi nanga angapanga chani ndekuti basi notu apezeko zonotuna aluza mgwirizano omwe unalipo masapota amene amatha kumalandira kuchoka kumeneko onse ndekuti akhasulidwa. However ndekuti a Bushiri akukamba zonena kuti ineyo before yoti chidwi chofuna kuthandiza mafilimu kutukula maluso akuno ndili nacho pamene pangakhale zochitika zoti zikhuzana mafilimu ena ake zanazana mwina ndikhoza kumagwapo kumathandiza komano sitingagwe ngati mmene tinkagwera fo poyambapo timasuzo tili pa mgwirizano tinkachitenga chinthu chingati chathu koma panopa ifeyo tatulukamo. Chifukwa chani mufuna kutuluka Goshen City zinthu zimagwira bwino kumbali ya mafilimu anthu amalimbikisika mafilimu ambiri amajambulidwa zokhala bwanji kodi akuta sitikamba zifukwa zake mongoziwa zimenezozo. Kodi mukuona ngati chifukwa chake chingakhale chani? Khalidwe ndi chuma. Khalidwe ndi chuma kwakhala kukuyenda zithunzi za mzimayi amene iwoyo akuti Dorothy Kingston uyu amene amazichoteka madam kwakhala kukuyenda zithunzi za mzimayi ameneyu
ndekuti atagwira palisani pa mamuna wake ndani Zeze Kingston kaya kunyanja kaya kuti kodi maganiza bwanji kodama ino kukhala kuti suzi zono tinangovala mapande okhaokha ma underwear akuyika pamene padzapa paeje pa social media padza yeti iyeyu ndi president wachani wa General Association imeneyi Film Association of Malawi chinthu chachikulu kwambiri ndekuti no basi kumapanga zimenezo kumagwira basi palisani choncho anthu kumajambula zona ndizane zimenezozo mene ndimapanga video iyi ndinatenga chithunzi chimene chimaonetsa iyeyu Dorothy Kingston ya mkazi wake wa Zeze atamugwira Zeze palisani ndekuti ndikumapeza kuti akumovulano kaya kabuloje kuti nonde kuti kamera aoneke bwino kaya zosakhala bwino kaya mafuna aoneseka maliseche pajani pa kamera choncho kuti no chithunzi chana ndinatenga chithunzi chijanda chithunzi chichi ndi mmene ndimadziwira malamulo apano pa YouTube pamodzi pano samalola zimenezi yayi mwina ndiyesefa anthu mwina afuna achione chithunzi chimenezi kuti nkhani ikamveke bwinobwino ndachitenga ndikukachipereka ndekuti kuma website kumene timakapanga verify kukatsimikiza kuti kodi chithunzi cha YouTube mukhoza kuchivomera YouTube angachivomere chithunzi chakuja website yakapanga scan kuona kuti ayi chithunzi chikuonesa zonena kuti no apa pakuchitikapo ngati zopitisa pasogolo kapena kulimbikisa zinthu zona kuti zikhoza kuwatakhala ndekuti amati ngati zoyika maliseche pa mbalambanda zimenezozo pa YouTube siti malola yayi pamalo pano mpabwino malamulo abwino kwambiri tikamana kuti pano ndi pa sanite pano zopusa zomwe zimachitika kwinako pano sizimachitika YouTube amaitha kwambiri ma guideline abwino kwambiri timakamba zimenezi akuti ayi chithunzi zimenezozo sigwira yayi chimenezozo ndekuti paenepo mkoziputira nkhondo chimenecho sachika mwayiona ndipafuna kungokamba zonena kuti ngati awa akupanga scan ndikuvomereza kuti chithunzicho ndi cholakwika chimenechi ndi chifukwa chimene chapangisa Bushiri kuti achosende kuti mgwirizano pakati pa iye wa Goshen City Bushiri ndi awo ndekuti achani a Film Association of Malawi chifukwa nzimayiyo apanga khalidwe lake losavuka ndi zimenezozo ndekwa amene makhala masambanchezo mukuziwa mmene zimayi amakhala akuvalira bwera atavala mapanti chani zosakhala bwino mabla ulemu uli kuti ngati mayi basi to ayi zichabwinobwino mamuna yonso oduka mutu ngati uyo zira kuoneka kuti mamuna yonso nayenso ngoduka mutu ifo iwenso ngalole zonena kuti no mkazi wako azionetsa ndekuti thupi lake pa internet basi ndekuti uli ndi vuto iwe uli ndi vuto lina lake iweyo ulemu uli patino asa amuna ena aziona zimenezo ndeti ziwe zimakusangalasa pali mawu amati cax cax ndekuti iwe ndi cax onena kuti no umasangalala pamene amuna ena akutani akusangalala akamaona ndekuti kaya thupi la mkazi wako zosakhala bwino zochosa ulemu ayi chabwino menemo ndi mene zikuyendera timangofuna kukamba zonena kuti chifukwa cha khalidwe lakelo ndi zonena kuti wathetsano tsopano mgwirizano opangisa kuti mgwirizano omwe unalipo mathandizo omwe anakati azipita ku Film Association of Malawi apezeke zoti achosedwe zene zikhudza ndekuti Film Association of Malawi yonse maakta onse amene ali mu association imeneyo zakhudza mwa njira ina yake mwaona zochita zathu khalidwe ndi chuma chomwe anayiwalatu amayiwa ndizonena kuti anali ndithu amayi a Dorothy Kingston akazi wawo a Zeze Kingston komanso ndekuti no amayi ana kunyumbako and on top of that mwina izo zono akhoza kumakhala moyo wawo umene akufuna kukhalira opanda vuto nanga si Zeze analibe nazo vuto komano ndekuti analiso head of the brand ya Film Association of Malawi president ndipo ngatino association iyi bungwe lili loyang'ana za mafilimu limavala nkhope ina yake nkhope yake makhala ya ndani ya iyeyo ndachina chonse chimene akupanga chimene ukakhudza sonde kuti kakhala association iyi zosatira zake ndi zimenezi ndadadza tifeya Goshen City ndetiti ngati tikupanga nawonso ziti zimenezi musayolo tili pa mgwirizano inde kuti onse ali limodzi ifeyo ndife brand yayikulu Goshen City tili ma business center ayi okomatani
tese mgwirizano kutesa mgwirizano. Ayi mmene moto mwina kumalingalira motero ndende pange emphasize pano iwo democracy napa tsofulu kuti avale amene afuna uvalire komano tingokamba zonena kuti zakakhudzaso ndekuti association ndi pamene ife tikubwerera kuti pamenepa ndi pamene palakwika komano zomwe akufuna kupanga ndi moyo wawo kayadzivala motani kayadzivala mapanti izozo ndekuti ndi zawo chabe kungoti mangofunsabe kuti wadino ndi chithunzithunzi chotani chomwe mukubereka konzako makolo anu amaona motani azinzanu amakuona ni motani nanga ana anu azizozi amakuona ni motani ukamavula maliseche choncho moti samathoma kuzuzulani fawapo ndezi ngati umakhaoli maliseche zochosa ulemu olo mamuna yonso kule amuna ena ukakhala pa seti ndikumati he hayi mamuna uyu akuti